Tag Mads. Mads, unsay tuyo? Mads, unsay tuyo? Sayo lagi ka. Sayo lagi mas aron taas ug agi. Asa man day ka? Taas man ug agi. Lagi ko'y tuyo nimo, Mads. Uy, ako day imong tuyo, Mads. Kasama na. Mads, ikaw lagi? Pautang nga sa ako, Mads, B. Mads, di lang kung pautang karon. Kaya bag upang kumpra. Sige na, Mads. Dili sa lagi, Mads. Wa pa ko'y halin. Sige, Mads, okay ra. Back in 5 minutes. Mads, mayong hapon. Uy, Mads, hindi balik lagi ka. Nakay nalimtan? Wala, Mads. Uy, nako'y pangutanan nimo. Sa Mads. Halinan po ka karon, Mads. Namingaw man. Mads, naman po ni palit na ako. Kaniya balik 5K. Okay ni, makaputan jud ko. Kaya nakahalinan man. Mads, halinan man kaha ka. Pautangan ako, Mads B. Di atay, maru-maru. Dini. Mads, unsay imo. May ribaya ko, ha? Lagi, Mads, promise, Mads. Kuan, Mads. 5 kasintal, Mads, 1/4. Ug bitlog. Unom kabuok. Ug shampoo, 7, Mads. Kanang cream soap, ha? Ug itlog, Mads. 18 kabuok. Kape pud, Mads. Kap na po, Mads. Kana ra, Mads. Uy, ay sa, Mads. Apililag, mantika, Mads. 5 kalapad. Kana ra, Mads. Uy. Unsa pa, Mads? Unsa pa, Mads? Kay gamay din na. Hindi pa na. Atay, mura kag nang dili bayad. Maikog na ko nimo. Maikog day ka, Mads. Baga man kag now. Mads, pwede baya ko, ha? Kawa ko'y itinda. Takaw na, Mads. Bisig ibo bala dungagan. Kay sakit na stughan. O lagi, Mads, ayaw ka balaka. Salamat ka ayo, Mads, ha. Ikaw ra yun ako maduulan. Lagi, Mads, salamat. Bayaran na ka na ko, Mads. Ate ka ayo, baga yun now.